Muni nangaigen sabrang. Ma·siana? Ma·siana biko, ma·siana song. Chaksoa sakantikon changsatai angni Mangsom Vlog channel-ona, ripengrang na·simangna da·sala dingtangmancha video tarie anga bachina dress-ko gane angengani chanchinaba donga mo. Indiba da·sala angni first time college mo. College means first time-de ong·ja. First year, second year-de re·jok mo. Indiba da·o degree-nikode first semester-nikode da·al first time re·angna am·enga. Diming program donga, meeting donga. Uni gimin aganetenga mo. Nim da·al first time re·ange nienga, na·simangnaba angni college-ko mesokatna gita mo. Angni college-ko da·oni mesokatna, hai na·simangba re·bo. Angni college-ni bimungan ian Rangsina College, Dongkamukam ne. Hai, re·na. Finally, ripengrang, da·ode sokbajok mo. Da·ode anga angni college-ni sokbajok. Na·simangba joljol mesokatgen mo. Ja·man angni college-ona sokbaenga, first time da·sale sokbajok mo. Uni gimin class manderang gimikan re·batokenga, da·ode mo. Re·batokani ja·man doba na·simangba mesokatgen. Ian entry gate-de mo. Uchi napanggipa ja·mano name mesokatgen. Uchiara, uchi bang·a. Uchide first year, second year-ni donga. Indigimin da·o ianora degree ra·gipanoni mongsongbate hawae degree complete ka·na man·gen. Doa mesokatgen ne. Ja·man uchi re·anggen. Hau kosako donge nio name sile nikata. Ian ong·a mo. Hau cha degree dal·batgipani ma maichi ma·sipilja. Indiba iano first semester, second semester, third semester, fourth semester gimik donga. Andi da·o na·simangnaba uchi napangjuko. Inora mai dakana, mai jat bang·batana, Mukhri jat bang·bata mo. Mukhri jat means ian ong·a Karbirang mo. Bisong bang·bata. Uni bisongni rasong pakmani ong·aia. Indiba A·chikrang gnigipa ga·ken, bisong sagipa ong·gen. Mo, Karbi Anglongni Karbi bang·bata. Uni second-de A·chikrang ong·gen mo. Oi, angni bro-ba. Oi, hi ne, bolo. Hi. Hey. Oh, mai dakana iarang, freshers-de man·engachim mo. Uamangko means-de first semester, second semester. Oh, sorry, bisongko man·engachim. Indiba sabrang nikjanama gnang, A·chikrang dongjanama ia, A·chik me·chikrang mo, long silsilara. Ani gimin da·o ripengrang, napanggen mo, da·o intro ka·anggen, na·simangna joljol, angni bro ga·sugipa. Hey bro, introduction bolo to. Kosal na, kardom pen, kya kosal na, kardom pen, Amos, Amos Vlog. Amos Vlog. And nangtum hem, please subscribe and like, ऐसे बोला। माने आप लोगों को friends भी मालूम होगा ना? हाँ। अरे, मास्क तो निकालो ना भाई। नहीं, नहीं। Andi ripengrang da·o re·angenga. Kosakchina gadoangeming. Manderangde re·batokgija gimikan jur. Ia kai. Bisa. Oh, bilongen silsile nikatenga mo. Ian ong·a boys common room na. Oh, ripengrang. Ian ong·a chini first semester-rangni room. Uni na·simang background-ko nikatna gita man·gen mo. Mai dakana rasong dake mesokata ong·ja mo. Indiba anga angni lifestyle-kosa mesokenga mo. Anga mai daka dakja na·simangna gimikkosa mesokatenga. Anga maiko ka·a ka·ja ong·koa mo. Indiba anga an·tangko rasong dake poraia dongani anga dakja mo. Indiba na·simangba nikkana class-rangko angni room-rangko nikkana inesa ka·atenga mo. Indiba. Morning, morning. Welcome to my YouTube channel. Hey. Mole, mole, guys. Political dema. An·tangtangni room-ko sandi man·jaengjok chingade. Mai dakana an·tangtangni room-ko, mai dakana, gimiknin number dongaro, ia chair-o ba bench. Bench number donga. Class ka·engjok, an·tangtangde late ong·a, class ka·engjok. Da·si uchi geography ra·enga. Angni napjamo geography chede late ong·ba mo, geography subject-ko ra·o late ong·bajok, indiming da·ode mai dake. Ja·mano sana siona mesokatenga. Re·changainok, angade maiba mingsa kam donga mo, da·sio economics, geography subject-koba ra·bajaha, geography subject-ko ra·enga mo. Da·o economics ra·na sir napna am·enga mo, economics ra·na. Uni gimin anga na·simangna ja·mano mesokatgen. Class-o mobile video ka·de maiba dakgen mo. Uni gimin anga da·o re·gen. Ian namen gimikan class ra·na ia ma'am-rang ong·jok. Ian ong·a. Ian ong·a ne Rangsina College ne. Sabara ma·sijanaba donga angni college-ra mai biming mingani. Rangsina College mo. Aro ian Dongkamukam, Dongkamukam na·simang ma·sigen mo. Unigimin first year-ona re·baa mo. First year, second year-ona. Uamangkora Freshers' Day maniengana. Second year-rang first program ong·enga. A·chik me·trarangkon grongpiljok. Photo ka·engan. An·tangni mamukoba ma·sija bujija, an·tangkoba gitko knaengabo. News nigana. Aisa maiba tom·nga chowkidar. An·tang git ringgipa maiko agania. An·tanggipa china rinajok. Ga·suenga bisongni Freshers' Day. Mosa. Mosa. Hello, guys. Ma·siana? Ma·siana biko, ma·siana song. Jalina, iriko jalina. Raja ji. Indakemung. Muni nangaigen sabrangde. Indi rakarangko nikoa gisikrang suk ong·amo. A·chik me·chikrangko nikosa. Andi re·na jok chingade. Late ong·a class-ba. Bye bye. Name chrokbo. Hello bro, singer. Hey, hey, hi bro. Oh, good, good. Nice, nice, nice. Thank you, thank you, thank you. I'm trying my best. Yes. So, Ga·supile ring·ahamo git. Indi da·ode re·na jok. An·tangni class-de ra·jajok indiba. Gari re·na jok da·ode. Jol jol. Class-de napjajok. Maini giminba kam dongamo. Kam dongani giminsa anga re·angpilna am·enga. Class-de ja·manosa napgen nokma. Class ja·mano napbimung. Na·simangba mesokatna man·janaba dong. Mo. Hai. Sakantinan mitela, rasong daka ong·ja an·tangni college-ko mesokataniana. Mo. Bye bye.